Welcome in Argentina, in Headland Fan Maxima. And welcome for the Laser Fan Fritz. Ik ben Job Mangelmans. Ik woon nu sinds 3 jaar in Buenos Aires. Nadat ik een rondreis gemaakt heb door heel Zuid-Amerika, ben ik hier eigenlijk blijven hangen. En heb hier nu mijn eigen reisbureau geopend. Ik ben blijven hangen in Buenos Aires omdat het hier zo leuk is. We hebben hier een hele goede sfeer, een goede, prettig weer, eigenlijk het hele jaar door. Een prachtig land met warme mensen, die ook hun passie tonen. En we voelen ons hier heel enorm thuis op het moment. Sinds Maxima natuurlijk getrouwd is met Willem-Alexander, is Nederland in het hart gesloten van elke Argentijn. En iedereen kent natuurlijk Maxima hier. En op het moment dat ik in de taxi zit, dan begint de taxichauffeur direct te praten over hun prinses, de Argentijnse prinses in Nederland. En zijn er ook heel trots op. Dat Maxima in Nederland is. En wij zijn natuurlijk als Nederlanders ook trots op Maxima. Het helpt ons ook, de band tussen Nederland en Argentinië. Ja, je merkt dat die echt beter wordt. Mijn bedrijf heet Let in de Luxe. Wij organiseren reizen met name voor individuele personen. Door heel Argentinië en ook een beetje Chili, Uruguay en Paraguay. Waarbij we mensen bijvoorbeeld naar de waterval in Iguazu sturen, de walvissen bekijken in Peninsula Valdez, wijn drinken bij Mendoza. En we brengen mensen naar Ushuaia om te skiën of om daar de boot te nemen naar Antarctica. Maar ook hele aparte dingen, bijvoorbeeld een weekje tango dansen in Buenos Aires of een week paardrijden door de Pampa. Maar ook naar allerlei andere stukken van het land waar die minder bekend zijn, maar wel heel erg mooi. En vaak ook heel erg afgelegen liggen. Uno busca lleno de esperanzas. El camino que los sueños prometieron a sus ansias. Sabe que la lucha es cruel y es mucha, pero lucha y se desangra por la fe que lo empecina. Uno va arrastrándose entre espinas y en afán de dar su amor. Sufre y se desesperosa hasta entender que uno se ha quedado sin corazón. Precio de castigo que uno entrega por un beso que no llega a un amor que lo engañó. Vacío ya de amar y de llorar tanta traición. Si yo tuviera el corazón, el corazón que di, si yo pudiera como ayer querer sin presentir, es posible que a tus ojos que me gritan su cariño lo cerrara con mis besos. Sin pensar que eran como esos otros ojos los perversos, los que hundieron mi vivir. Si yo tuviera el corazón, el mismo que perdí. Si olvidara la que ayer lo destrozó y pudiera amarte, me abrazaría tu ilusión para llorar tu amor. Pero Dios te trajo a mi camino
sin pensar que ya es muy tarde y no sabré cómo quererte. Déjame que llore como aquel que sufre en vida la tortura de llorar su propia muerte. Pura como sos, habría salvado mi esperanza con tu amor. Uno está tan solo en su dolor, uno está tan ciego en su penar. Pero un frío cruel que es peor que el odio, punto muerto de las almas, tu morrenda de mi amor, maldijo para siempre y me robó toda ilusión. Si yo tuviera el corazón de ti, si yo pudiera como ayer querer sin presentir, es posible que a tus ojos que me quieran.